นตกหลายมือหลายต้นไม้ล่มต้นไม้ใหญ่ล่มฝนตกหลายมือ Nobody got hurt. It's in another side. It fell down to a fire car. And there's more raining coming up. Look at the sky. Oh.